Mālō ai pē ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko ʻene kei ʻofa, kei tuku mai kiate kitautolu, kae pehē ki heʻene tauhi ʻofa. Lava ke tau toe aʻu mai ai ki he houa fakakoloa ko eni, ke hoko atu ai pē ʻetau ako ko ia ki he folofola. Pea ʻoku tau hoko atu pē foki eni ʻi he tohi ʻa Hepelū. Naʻa tau lava ʻetau ako ki ai ʻia Hepelū vahe hono 2 veesi ʻuluaki, ʻi heʻetau lēsoni naʻe toki ʻosi. Ka te tau hoko atu eni kia Hepelū vahe 2 ai pē, mei he veesi 2 ki he veesi ko ia ko hono 4. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke ʻāʻāsili ai ʻa ʻetau tokanga lahi ki he ngaahi meʻa kuo tau fanongo ki ai, telia naʻa tau tukuange mei ai ʻi ha ʻaho. He kapau naʻe tuʻu maʻu ʻa e lea naʻe leaʻaki ʻe he kau ʻāngelo, pea ko e maumauʻi mo e talangataʻa kotoa pē naʻe maʻu hono totongi, naʻe maʻu hano totongi totonu, ʻe hā fēfē ʻa kitautolu ʻo kapau te tau taʻetokanga ki he fakamoʻui lahi ko ia, ʻa ia naʻe fuofua fakahā ʻe he ʻEiki, pea naʻe fakamoʻoni ia kiate kitautolu ʻe kinautolu naʻe fanongo kiate ia. Naʻe fakamoʻoni foki ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa e ngaahi fakaʻilonga, mo e ngaahi meʻa fakaofo, mo e ngaahi mana kehekehe, pea mo e ngaahi foaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo fakatatau ki hono finangalo ʻoʻona. Ko e fehuʻi ʻe tuku mai he ngaahi veesi ko eni, ko e fehuʻi mahuʻinga ʻoku ʻomai pē ʻe he fakakaukau e veesi. Pe ko e hā e founga te tau hao fēfē ka taʻetokanga, ʻo tau taʻetokangaʻi ha fuʻu fakamoʻui lahi pehē fau? Te tau hao fēfē kapau he ʻikai te tau tokanga ki he fuʻu ʻofa mo e fuʻu fakamoʻui lahi pehē fau kuo fai mai ʻe Sīsū kiate kitautolu? Pea taha ia e lea naʻe ngāueʻaki ʻi he Saame 149 veesi 2 ki hono 4, ʻi he tuku kolōlia ʻa e pēteliake ʻi heʻene fakahoungaʻia ʻa e ʻofa pehē ʻa e ʻOtua. ʻO ne fai ʻa e faʻu ʻo e Saame ko eni, pea mo e lea ko eni ke fakafiefia ʻa ʻIsileli ʻi he ʻAfio, he ko ia naʻa ne ngaohi ia. Pea ke tomeʻe ʻa Haʻa Saione ʻi honau tui na. Pea ke nau fakamālōʻia hono huafa ʻi he meʻe. Ke nau hiva kiate ia ʻi ha tālali mo e haʻape, he ʻoku fuʻu mahuʻingaʻia ʻa Sihova ʻi hono kakai. Te ne ʻai ke fakaʻofoʻofa ʻa e kau kātaki ʻaki ʻa e fakamoʻui. Ko e fakapale ʻoku tuku mai kiate kitautolu ʻi heʻetau loto houngaʻia ki he fuʻu ʻofa pehē kuo fai mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Pea ʻoku talamai ʻe he pēteliake, he ʻikai ke malava ke tau lava kitautolu ʻo fakatataua pe totongi fakafoki e fuʻu ʻofa pehē ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa pē ke tau fai ko e fakamālōʻia ki hono huafa ʻi he hiva haleluia pea mo e tomeʻe, ʻi heʻetau tā ʻa e ngaahi meʻalea, tā ʻa e lali, kae ʻumaʻā ko e haʻape. He ʻoku fuʻu mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ia ʻi heʻetau fakafetaʻi mo tau lotu hake kiate ia. Pea ʻoku talamai ʻe he pēteliake, ʻi he ongoʻi fakahoihoifua mai ʻa e ʻOtua ki heʻetau fakafetaʻi, te ne ʻai ke fakaʻofoʻofa ʻa e kau kātaki ʻaki ʻa e fakamoʻui. Ko ʻene fakamoʻui ʻe hoko mai ia kiate kinautolu ʻoku nau fakahikihikiʻi mo hapai ʻa e ʻOtua ke māʻolunga taha. Pea ko e meʻa ko ē ʻe tuku mai ʻe he ʻOtua ko hano ngaohi ʻa e kau Kalisitiane, ʻa e kau tui ʻOtua, kinautolu Kuo tukulolo kakato ki he ʻEiki, te ne ngaohi kinautolu ke nau hoihoifua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fakatokangaʻi e ngaahi veesi ko eni naʻa ku lave atu ki ai ʻia Hepelū vahe 2 veesi 3 ki hono 4. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ke tau fakatokangaʻi. ʻUluaki, ko e fakamoʻui lahi mo e mahuʻinga pea mo kāfakafa fau. Ko e hoko mai ʻa Kalaisi ko ʻImanuela ʻi hotau lotolotonga. Ko e taha ia ha fuʻu fakalāngilangi mo e meʻaʻofa mahuʻinga fau, kāfakafa fau. Ko e hoko mai ʻa Folofola ʻo kakano. Ko e hoko mai ʻa Sīsū ʻi hotau tatau. Talamai ʻe he folofola naʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū. He naʻe hoko mai ʻa Kalaisi ʻo kakano. Lave ki ai Sione vahe 1 veesi 14. Pea naʻe hoko ʻa e Folofola ko e kakano, pea nofoʻia ʻiate kitautolu, pea naʻa mau mamata ki hono nāunau, ko e nāunau ʻo e tokotaha naʻe tupu pea mei he Tamai, ʻoku fonu ʻi he ʻaloʻofa pea mo e moʻoni. Ko e fuʻu mahuʻinga ia ʻo Sīsū ʻoku fakalea mai pē eni ʻe he ʻaposetolo. Hono mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ʻa e fuʻu ʻofa kāfakafa pehē fau, pea mo hono ʻaloʻi mai ki he māmani ko eni. ʻUhinga pē ke tau fonu ʻi heʻene ʻaloʻofa pea mo ʻene moʻoni. ʻIkai ke ngata hono ʻaloʻi mai, naʻe pekia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Pea koeʻuhi ke ʻoua ʻe mole ha taha ʻoku tui ki he folofola ʻa e ʻOtua. 1 Pita vahe 3 veesi 18. He naʻe mamahi foki ʻo tuʻo taha pē ʻa Kalaisi koeʻuhi ko e ngaahi angahala. Ko e angatonu maʻa e taʻeangatonu. Koeʻuhi ke ne ʻomi ʻa kitautolu ki he ʻOtua. Pea kuo fakapoongi ia ʻi he sino kae fakahake hono laumālie. Naʻe pekia, talamai ʻe he Fakahā, naʻe pekia ʻa Sīsū. Pea toe moʻui, pea ʻoku kei moʻui ai pē ia taʻengata. Ko e fakamahino mai ke tau houngaʻia he ngāue lahi kuo hoko mai kiate kitautolu. Ha fuʻu fakamoʻui lahi mo kāfakafa pehē ka ko e hoko mai ʻa Sīsū. Ko e ʻAlo, ne ʻaloʻi mai ia ʻi he kakano. ʻIkai ke ngata ai, ne foua ʻa e hala ʻo e meʻa kotoa pē ʻe fou atu ai ʻi he māmani ko eni ko e mate. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e talaʻofa ia mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ke ne lava ke fakahoko mai ʻa Kalaisi ha fuʻu fakamoʻui mahuʻinga pehē fau. Ne lava kotoa pē hono fakamoʻui kakato kitautolu. ʻUhinga pē ko Kalaisi Sīsū. Pea ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ke tuku mai hano ʻAlo tofu pē taha ko e ʻuhinga pē ke tau maʻu ai e fakamoʻui. Sione vahe 3 veesi 16. ʻE toe siʻi, pea ʻe ʻikai te mou mamata kiate au. Pea toe siʻi foki, pea te mou mamata kiate au. Ko e meʻa ʻi heʻeku ʻalu ki he Tamai. Ne pekia, pea toetuʻu. Pea ʻoku kei moʻui ai pē ʻa Sīsū ia ʻo lauikuonga fakaʻitāniti. He ko ia ko e kamataʻanga, pea ko ia ko e ngataʻanga. Ko ia ko e moʻui. Ko ia tokotaha pē ʻoku ne puleʻi ʻa e mate. ʻOku pule aoniu ia ʻi langi, pule aoniu ʻi māmani, kae pehē foki mo lalofonua. ʻOku pelutui ʻa e meʻa kotoa pē ʻo langi, kae pehē ki māmani, kae pehē pē ai pē foki ki lalofonua. ʻIkai ke ngata ai, ʻi he fuʻu ʻofa lahi pehē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ka ʻoku talamai, ko ha fuʻu fakamoʻui Ka fakafafau ia mei he mate fakalilifu. Ka ne hoko mai ko ʻImanuela ʻiate kitautolu, ko hotau Fakamoʻui. Ko ha fuʻu fakamoʻui ia ʻo kitautolu mei he mate taʻengata. Pea fakatauʻatāinaʻi kitautolu ki he moʻui, ko ha moʻui ia, moʻui ʻoku lahi ʻaupito. Talamai ʻe Sione vahe 10 veesi 10: Naʻe ʻikai haʻu ʻa e kaihaʻa ko ha toe ʻuhinga, ka ko e kaihaʻasi pea ke tāmateʻi. Pea ko e fakaʻauha, ka kuo u haʻu au ke nau maʻu ʻa e moʻui, pea ke nau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito, ʻaupito. Hanga ʻe Sione ʻo fakahā mai heni e loto ʻo e ʻOtua. ʻEne sio mai ki he fuʻu māmani kuo mole kotoa ki he tēvolo. Kaihaʻasi e tēvolo. Pule faʻiteliha e tēvolo. Ka ko e taumuʻa pē ʻa e tēvolo ko e tāmateʻi. Ko ʻene haʻu pē ʻana ke kaihaʻasi hotau loto mo hotau laumālie, pea ko ʻene taumuʻa pea mo ʻene fiemaʻu ke tāmateʻi ʻosi. Pea ko e fakaʻauha ʻaupito. Ko e lau ia ʻa Sione vahe 10 veesi 10. ʻOku haʻu ʻa e tēvolo, ʻa e kaihaʻa, ke kaihaʻasi. Ua, ke tāmateʻi. Tolu, pea ke tāmateʻi fakaʻauha, ke ʻoua toe ʻi ai ha meʻa ʻe toetoe mai ʻi heʻetau moʻui. Ka ʻoku talamai ʻe Sīsū ia ʻi he veesi tatau pē Sione 10, veesi 10: Ka kuo u haʻu au ke ʻomai ʻa e moʻui. ʻIkai ke ngata pē heʻetau maʻu ʻa e moʻui, ka ke tau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Fakatonga ʻi hono fai comparison ko eni. Ko e ngāue ʻa e tēvolo ke kaihaʻasi, pea ke tāmateʻi, pea ko ʻene feinga ke tāmateʻi fakaʻauha. Fakalea ē ko ia, hono liliu he folofola ʻe Pākia Uesi. Kaihaʻasi, tāmateʻi, pea fakaʻauha. Talamai leva ʻe Sīsū ia ka kuo u haʻu au ke u hanga ʻo ʻomai kimoutolu. Ke u maʻu mai kimoutolu. Ke u ʻoatu ʻa e moʻui. Pea ʻikai ke ngata pē hoʻomou maʻu ʻa e moʻui, ke fakamoʻui kimoutolu. ʻIkai ke ngata pē hono fakamoʻui, ka ke mou moʻui ai pē ʻo taʻengata. Maʻu ai pē ʻa e moʻui ʻo lahi ʻaupito. Hono taʻinga ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea mo hono taʻinga fuʻu ʻofa kāfakafa pehē fau. Pea hangē pē ko ia ʻoku ʻomai ʻi he veesi ʻo e ʻaho ko eni. ʻE fakafēfē haʻatau fakahoungaʻi ha fuʻu ʻofa faufaua pehē. Ko e founga pē naʻa tau lave ki ai ʻoku talamai ʻe he Saame ko ia ʻa Tēvita. Ko e founga pē, ʻi he Saame 149 veesi 2 ki he 4. Ko e founga pē ke tau fakafiefiaʻi ai ʻa Sihova, ko ʻetau tomeʻe mo tā haʻape. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko hotau ʻEiki, ko hotau Tuʻi ia. Pea ke tau fakamālōʻiaʻi ʻi heʻetau hapai hake ʻa e ʻOtua mo tau fakafetaʻi ʻi he meʻe, pea tā e ngaahi lali mo e haʻape. He fuʻu mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ki he tuʻunga loto pehē. Pea ke hoko mai ai pē ʻene kei tuku mai ai pē ʻene fakamoʻui kiate kitautolu. ʻI he veesi hono ua, ʻoku hoko atu ai pē fakamatala ko eni ʻa e ʻaposetolo. Pea kapau ʻoku tau tea ʻa e talangataʻa ki he fekauʻi, mo e fekau ʻa e kau ʻāngelo, huanoa ʻa e ʻAlo. ʻOku tau fakatokangaʻi ʻi he folofola Fuakava Motuʻa, ʻoku tauteaʻi lahi ʻaupito, ʻaupito ʻe he ʻOtua ʻa e talangataʻa ki he fekau kuo fakahoko mai ke ʻomai ʻe he kau ʻāngelo. Pea huanoa e fakasītuʻaʻi ʻa e kosipeli naʻe haʻu pea mo e ʻAlo pea mo Sīsū Kalaisi. Pea huanoa ha toe mamafa ange ʻa hono tautea. Pea ko e moʻoni pē ia, ko hono moʻoni pē ia. He ʻoku ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻOtua ia. ʻOku ne toutou pōpoaki kiate kitautolu fakatotolo taimi. ʻO hangē ko e fakakaukau ʻoku ʻomai he ngaahi veesi, mo e ngaahi kamataʻanga ʻo ʻetau ako ʻi he tohi ko ena Hepelū. Ko ʻene fakaʻamu ke ongo ki hotau loto ʻa e pōpoaki ʻofa ʻoku tuku mai ʻi hono ʻAlo. He ko e moʻoni ia. He ʻoku talamai ʻe he ʻOtua ʻe ʻi ai e ʻaho te ne fakaʻauha e kau talangataʻa kotoa. Pea ko e tautea lahi fakamanavahē ʻe aʻusia ʻe haʻa tangata, ʻa kinautolu ʻoku nau tekeʻi pea mo taʻetali ʻa e fakamoʻui. ʻA e fakamoʻui ʻoku meʻaʻofa mai ʻe he ʻAlo ʻe Sīsū Kalaisi. Ko e fakafetongi ke pekia he kolosi, kae lava ke tau maʻu e moʻui. Kuo pau ke tauteaʻi ʻa e faiangahala kotoa pē. ʻOua te tau pehē, te tau takatakai holo pē mo fai ki hotau loto. ʻE taʻetauteaʻi ʻa e kau taʻetali ʻa e folofola, ʻa kinautolu ʻoku nau tali tekeʻi mo sītuʻa ki he kosipeli ʻo e moʻui. Pea ʻoku talamai ʻi he veesi ʻo e ʻaho ko eni, kapau ʻoku tauteaʻi ʻa kinautolu ʻe he ʻOtua naʻe talangataʻa ki he fekau ʻe fakahoko ʻe he kau ʻāngelo, huanoa ʻa e fuʻu tautea ʻe hoko mai kiate kinautolu faiangahala, taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko hono moʻoni he ʻikai ke ʻi ai ha haoʻanga ia ki he kau faiangahala kotoa pē. Ka ko hono moʻoni ʻo e pekia ko ia ʻa Sīsū Kalaisi, kuo tau hao ai mei he mate taʻengata, kae pehē foki ki he mateʻanga hono ua. Sione vahe 5 veesi 24, ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku lea ʻo tui kiate ia naʻa ne fekauʻi au, ʻoku ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata. Pea he ʻikai fakamalaʻia ʻa e tokotaha ko ia, ka kuo hao mei he mate ki he moʻui. Folofola mahino ʻoku talamai ʻe he ʻOtua. Mahuʻinga ʻetau tali ki loto mo tau tui ki he leʻo ko ia ʻo e tokotaha kuo ne fakahoko mai, naʻa ne fekau mai, ʻa Sīsū. He ko ia pē ʻa e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. He ko e tautea ʻa e ʻOtua he ʻikai ke hao mei ai. Sione vahe 3 veesi 18, fakamatala ai pē ki he meʻa tatau. Ko ia ʻoku tui kiate ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamalaʻia ʻe taha. Ka ko ia ʻoku ʻikai tui, ʻoku fakamalaʻiaʻi ia. Koeʻuhi ʻoku ʻikai tui ia ki he huafa ʻo e ʻAlo, ki he tokotaha naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua, ʻa Sīsū Kalaisi. He ʻikai ke fakahao mei he tautea ko ia ʻa e ʻOtua. Ka ko e makatuʻunga ʻetau tali ʻa Sīsū ʻoku tau hao ai pea mei he tautea mo e mate taʻengata. Talamai ʻe Fakahā vahe 20 veesi 10. Pea ko e tēvolo naʻa ne kākaaʻi ʻa kinautolu, pea naʻe lī ia ki he ano ʻo e afi mo e sulifa, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e manu fekai mo e palōfita loi, pea ʻe fakamamahiʻi ia ʻi he ʻaho pea mo e pō ʻo taʻengata pea taʻengata. He ʻikai ke hao ha taha pea mei he afi, pea mo e ano ʻo e afi taʻengata. Ka ʻi he taʻetali ʻo e fakamoʻui ʻoku ʻomi ʻe Kalaisi, ʻe ʻikai pē ke toe ʻi ai ha haoʻanga ia ʻi ha toe feituʻu ʻi langi pea mo māmani. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻi heʻene tohi ki he kāinga Tesalonaika, 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 3. Ka ʻoku nau pehē fiemālie mo lelei pē, ʻe hoko fakafokifā ʻa e fakaʻauha kiate kinautolu ʻo hangē ko e langa ki ha fefine feitama, pea ʻikai te nau hao. Fakamahino kiate kitautolu, kuo hoko mai ʻa Sīsū, pea kuo ʻosi mai ʻa langi, pea ʻoku totonu ʻaupito, ʻaupito ke ʻoua te tau fakakatakataʻi ʻa e ʻofa pea mo e tauhi ki he ʻOtua. Tau ʻofa moʻoni he ʻOtua ʻo liʻaki ʻa e ngaahi feohi pea mo e ngaahi ʻulungaanga ko ia ʻe hoko ai ke tau mole ai mei heʻene meesi mo ʻene kelesi. He ko e taʻetali ʻo Sīsū, ʻoku ʻikai ko ha kiʻi mole, ka ko e fuʻu mole lahi ʻaupito. Pea ko e toki akonaki ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe he ngaahi veesi ko eni naʻa tau lave ki ai, ʻa e mahuʻinga ke ʻoua te tau moʻui mūnoa ka tau moʻui falala ki he ʻOtua. He ko e tala ʻo e ongoongolelei ʻo e fakamoʻui kuo ʻosi fakamoʻoni mo toutou fakapapauʻi mai ia kiate kitautolu, pea kuo hoko mai pē ʻa Sīsū ko e fakamoʻoni pau mo lahi taha ia kiate kitautolu. Talamai ʻe Saame 149 veesi 5 ki he 9: ʻE ʻikai langitau ʻa e kau lotu koeʻuhi ko e lāngilangi ko ia. Pea te nau hiki mavava ʻi honau mohenga. Ko e fakahīkihikiʻi ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi honau kia, mo e heletā fakatoumata ʻi honau nima. Ko e fai sāuni ki he Senitaile, ʻa e ngaahi teuteu ki he ngaahi faʻahinga kehe. Ke hā ʻi he seini honau ngaahi tuʻi, mo honau houʻeiki ʻaki ʻa e one kiʻi. Ke fakaai kiate kinautolu ʻa e tautea kuo tohia. Ko e lāngilangi ia ʻo ʻene kau lotu kotoa. Haleluia. Mahuʻinga ia ʻo ʻetau fakahoungaʻia ʻa e ʻofa ʻa Sīsū mo tali ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ke tau moʻui mo hoko ke tau muimui ki he ʻEiki. Talamai ʻe he pēteliake heni, ʻe hoko ia ko ha moʻui ke tau fiefia mo nekeneka ai, tau hiki mavava ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, ʻuhinga pē ko e fakahīkihikiʻi ʻo hotau ʻOtua. He ko hono moʻoni, kuo tau maʻu ʻa e tāpuaki ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku lave ki ai ʻa Sione vahe 10 veesi 10. ʻOku haʻu ʻa e tēvolo ia ke kaihaʻasi, pea mo tāmateʻi, pea mo fakaʻauha. Ka ko e haʻu ia ʻa Sīsū ke ʻomai ʻa e moʻui, pea ke tau tofanga ai ʻo tau ʻofa. Pea ko e makatuʻunga ia ʻetau nekeneka. Ko e makatuʻunga ia ʻetau hiki mavava. Ko e makatuʻunga ia ko ē ʻetau fiefia. ʻOku tau ʻiloʻi ko ʻetau hao kotoa pē, ʻuhinga pē ko ʻene ʻofa. Veesi ko hono tolu: Pea te ta hā fēfē kitaua kapau kuo ta taʻetokangaʻi ʻa e fakamoʻui ʻoku pehē fau? He naʻe kamata hono talafonoʻaki ʻe he ʻEiki, pea naʻe fakapapau kiate kitautolu ʻe kinautolu naʻe fanongo ki ai. Talamai ʻe he veesi ko eni hono tolu ʻi Hepelū vahe 2, ko e fakamoʻoni ko ia ʻo e fakamoʻui, ko e fakamoʻoni pau kia Sīsū, kuo ʻosi fakapapauʻi pē ia mei langi. ʻO talamai kiate kitautolu ʻi he kau palōfita, ʻi he kau ʻāngelo, pea ʻene folofola. Ko Sīsū ko e fakamoʻoni pau. Ko e tokotaha fakamoʻui ia kiate kitautolu. ʻIkai ke ngata ai ka ʻoku hanga ʻe he veesi ʻo e ʻaho ko eni ʻo ʻomai kiate kitautolu. Pea neongo pē ʻa e ngaahi fakamoʻoni ʻa e kau pēteliake, ngaahi fakamoʻoni ʻa e kau ʻaposetolo, ngaahi fakamoʻoni ʻa e kau palōfita mo e kau mātuʻa, ke pehē ki natula. Ka ko e fakamoʻoni pau pē ko Sīsū pē ia. ʻOku ne fai mai fakamoʻoni. Ko Sīsū pē ia ʻoku ne fakamoʻoniʻi mai ʻa e pau ko ia. Ko ia ko e angatonu, ko ia ko e moʻoni, ko ia ko e taʻengata. Pea ko ia ko e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka. He ko e ʻOtua pē ia ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻe hoko mai ko e tangata. Pea ko e hā, fakahā mai kiate kitautolu ha falalaʻanga pau, pea mo e fakamoʻoni ʻoku taʻeveiveiua, fekauʻaki mo hotau fakamoʻui. Lave ki ai e ngaahi veesi lahi ʻo e folofola, Maʻake vahe 1, veesi 14 ki he 15. Pea kuo fakahū ʻa Sione ki he fale fakapōpula, pea aʻu ʻa Sīsū ki Kāleli, ʻo malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo ne pehē, Kuo hokosia ʻa e kuonga, pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke mou fakatomala, pea tui ki heʻene ongoongolelei. ʻOmai ʻe Sīsū ʻa e fakamoʻoni pau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo ofi. Ko e founga ko ia ke tau maʻu ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke tau fakatomala, ke tau tui ki heʻene folofola. Maʻake vahe 4 veesi 18 ki he 20. Pea ko kinautolu eni kuo tutuʻi ki he ʻakau talatala, ʻoku nau fanongo ki he folofola. Ka ko e tokanga ki māmani mo e kākā ʻo e koloa, naʻe hū ʻa e holi lahi ki he ngaahi meʻa kehekehe, ʻoku kāsia ai ʻa e folofola, pea taʻefua ai ia. Pea ko kinautolu eni kuo nau kau, kuo tutuʻi ki he kelekele lelei, ʻoku nau fanongo ki he folofola, pea maʻu ia, pea tupu ai ʻa e fua, ko e taki 30 ʻa e niʻihi, pea taki 60 ʻa e niʻihi, pea taki 100 ʻa e niʻihi. Ko e fuʻu fakamoʻoni pau ia ʻoku tala mai ʻe Sīsū fekauʻaki pea mo Sīsū. ʻOku ne fakamoʻoni mai ʻa e lelei ʻa hono tauhi mo taliaki loto. ʻIkai ke ngata ai, naʻe fakamoʻoni ki ai kinautolu naʻe mamata mo fanongo ki he ʻEiki, ʻa ia ko ʻene kau ākonga. Pea toe fakapapauʻi ʻa e mālohi ʻo e ivi ʻo e fakamoʻui ʻi he ngaahi mana pea mo e ngaahi fakaʻilonga naʻe fai ʻe he kau ʻaposetolo. ʻA ia ko e ʻOtua ia kuo ne hoko mai ʻo fakamoʻoni ki he moʻoni mo e mahuʻinga ʻo e fakamoʻui. Ngāue vahe 2 veesi 43, pea naʻe tō ki he kakai kotoa pē ʻa e manavahē. Pea naʻe lahi ʻa e meʻa fakaofo mo e meʻa mana naʻe fai ʻe he kau ʻaposetolo. Ko ha fakamoʻoni pau fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. Ngāue vahe 4 veesi 30, ʻi hoʻo mafao atu ho nima ke fai fakamoʻui, pea ke fai ʻa e ngaahi mana mo e meʻa fakaofo ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo māʻoniʻoni ko Sīsū. Pea ʻi he tohi ʻa Ngāue ʻoku lahi e ngaahi fakamoʻoni ki ai. Te u lau atu e veesi ʻe taha ʻia Ngāue, Ngāue vahe 8 veesi 6 pea mo e 13, pehē: Pea naʻe tokanga ʻo loto taha e kakai ki he ngaahi meʻa naʻe leaʻaki ʻe Filipe, ʻi heʻenau fanongo mo mamata ki he ngaahi mana naʻa ne fai. Pea toki tui foki mo Saimone, pea kuo papitaiso ia pea nofo ia mo Filipe, ʻo ofo ʻi heʻene mamata ki he ngaahi mana mo e meʻa fakaofo lahi naʻa ne fai. Ko e ngaahi testimony mo e ngaahi witness fekauʻaki mo e ngāue fakaofo mo e mana naʻe fai ʻe Sīsū. Ko e fakamoʻoni pau ko ia ki he moʻoni ʻo Sīsū ʻi he māmani ko eni. Sīsū pē naʻa ne fai e ʻuluaki fakamoʻoni. Pea ko eni tau sio ʻoku toe hoko tonu mai pē ia pē mei he kau ʻaposetolo. ʻIkai ke ngata ai ka ʻoku toe fakamoʻoni foki mo e Laumālie Māʻoniʻoni fekauʻaki pea mo Sīsū. Ko e fakamoʻoni mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni pea ʻoku fekauʻaki mo Sīsū ʻi he ngaahi meʻaʻofa kehekehe ʻa ia naʻa ne foaki ki hono siasi. Pea kapau leva ʻoku pehē ʻa e lahi ʻo e ngaahi fakamoʻoni ki he fakamoʻui, ʻa e ngaahi fakamoʻoni ʻoku fai kia Sīsū pea mo ʻene ʻomai ʻa e fakamoʻui kiate kitautolu, pea ʻoku totonu leva ke ʻoua naʻa fai ange ʻoku taʻetokanga. He ko e mala ia ʻe hoko kiate kitautolu. ʻOku fakakoloa kitautolu ʻaki he ʻOtua e ngaahi talēniti kehekehe ke tau fakahoko ki māmani, pea mo fakakakato ʻa e fekau lahi ko hono talaki ʻo e kosipeli ki māmani, ke hoko ai ke tau fakamoʻoni fakafoʻituitui ki he ivi māfimafi ʻo e fakamoʻui. Ko e meʻa mahuʻinga tautolu fakatokangaʻi, faʻiteliha pē ʻa e ʻOtua ʻi hono tufa ʻene talēniti pea mo ʻene meʻaʻofa ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku fakamahino mai pē heni ʻa ʻene fie kaungāngāue mo e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku fakahoko kotoa mai pē ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni he ngaahi ʻaho ko eni. Talamai ʻe Paula heʻene enginaki ki he kiʻi kāinga ko ē ʻo Kolinitō. 1 Kolinitō vahe 12 veesi 7 ki he 11. Ka kuo foaki ʻa e fakahā ʻo e Laumālie ki he tangata takitaha kotoa pē, ke feʻaongaʻaki, he kuo foaki ki he tokotaha ʻi he laumālie ʻo e lea, kuo foaki ki he tokotaha ʻa e poto, ki he tokotaha ʻa e lea ʻo e ʻilo, ʻi he laumālie ko ia, ki he tokotaha ʻa e tui, ʻi he laumālie ko ia, ki he tokotaha ʻa e foaki ʻo e fakamoʻui, ʻi he laumālie ko ia, ki he tokotaha ʻa e fai ʻo e ngaahi mana, ki he tokotaha ʻo e kikite, ki he tokotaha ʻo e ʻilo ki he ngaahi laumālie, ki he tokotaha ʻa e lea kehekehe, ki he tokotaha ʻo hono fakamatala ʻo e ngaahi lea. Ka ʻoku langaʻi eni kotoa pē, fakatokangaʻi eni. Ngāue kotoa ko eni, fakakakato kotoa ʻa e ngaahi talēniti ko ena naʻa ku lave ki ai, he Laumālie pē taha ko ia, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO vahevahe takitaha ki he tangata kotoa pē. Ko e meʻa faʻiteliha pē ia ʻa e Laumālie. Ko e meʻa pē kitautolu, ke tau tali fiemālie ʻa e talēniti ʻoku tuku mai kiate kitautolu. He ko hono totongi, ko e puleʻanga pē ʻo hēvani. Pea ko e fakaʻamu ia ʻetau ako ko ia he pō ko eni mei he veesi ko hono 2 ki he veesi ko ia ko hono 4. Fakapapauʻi ʻa hoʻo tui ki he ʻEiki pea ke manako ki he moʻui fakapapauʻi. ʻIkai ke ngata ai ka kuo ʻomai kiate kitautolu ha fakamahino pau fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi, ko hotau Fakamoʻui ia. Ko ha Fakamoʻui kuo ʻosi fakapapauʻi, pea ko hono fakapapauʻi naʻe fai kotoa pē ia pea mei langi. ʻIkai ke ngata ai, ko e fakamoʻoni ki he ivi fakamoʻui ʻo Sīsū ko ʻene folofola pē, fika ʻuluaki pē ko Sīsū pē ʻoku fakamoʻoni pau ki ai. ʻOku toki hoko mai ai e kau ʻaposetolo, kae pehē kiate kinautolu ko ia e kau palōfita ʻi he folofola. Ka ko e fehuʻi kiate kitautolu he ʻaho ko eni, Ko e fakamoʻoni ē kuo tuku mai ke tau sio ki ai. Pea ko e hā leva haʻo afangatuku? Ko e tali ko ia pe ʻoku moʻoni ʻa e fuʻu ivi fakamoʻui ʻo Kalaisi, pe ʻoku moʻoni kiate koe pe ʻikai. Pea mo e fehuʻi ko eni: Te tau hao fēfē kapau te tau taʻetokangaʻi ha fuʻu fakamoʻui lahi pehē fau? Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻo e ako ko eni, ko hono ʻomai kiate kitautolu e mahuʻinga ʻo e falala pea mo e tui kakato kia Sīsū Kalaisi. He ko e makatuʻunga pē ia ʻo ʻetau maʻu ko ia ʻo e moʻui. He kuo ne haʻu ke ʻomai e moʻui kiate kitautolu lolotonga ia ʻetau mate, ko hono ʻuhinga ko hono kaihaʻasi kitautolu ʻe he tēvolo. Ka kuo haʻu ʻa Sīsū ke ne ʻomai ʻa e moʻui ko ia. Pea ke tau moʻui, ʻikai ke ngata ai, ke toe fakafonu ʻa kitautolu e moʻui ko ia ke tau mālohi. He ko ʻene fiemaʻu ia ke tau hao kotoa pē ki hono puleʻanga. Ko e lave lelei ia e veesi ko ia ko hono 2 ki he 4. Pea tau ngata mei ai ka tau toki hoko atu ki he veesi ko hono 5 ʻi heʻetau vitiō ka hoko mai. Pea ko e pole ia ke fakapapauʻi ko e tali moʻoni ʻa Sīsū. He ko e sitepu ia ke ke maʻu ai ʻene fakamoʻui, mo ke maʻu ai ʻa e moʻui mālohi ʻi he nofoʻia ko ē ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa lahi atu, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni.